Haimena je tingchu ma i, zai kelum. I Awang Riamme ne mai, ’ndi keu hezie seruk tingkum 2026, hema mai tingchua, kedeirei ’nsa, paulia gai ra de lei. Union Parliamentary Affairs Minister Kiren Rijiju ne sa ze Parliament ge monsoon session ze henai kum gu wang rabe ’ndi keu hezie ’ngkai mai ge bamchu gu lei ze acheu de lei. Zai kapaîkeu hezie 13 riâ bam chang gu lei ze sa lei. Zai monsoon session bambe ge Indiaram ge yi rabe hang, Indiaram di ze ’ntuâ tat rabe deu ge, zai kechâm châmbe petâu nangbe lam ge, ruling menai, oppositionme kage samtube bam gu lei. North East State Manipur ge Kom hezatpeu Kukime hangge ketew kesak katelabepeu ze nîm lu ze sam kaneube lu ge Kom hezatpeu ne sa lei ze kacheu de lei. Kuki police sipaime du chi Naga Liangmaime mina hangserungme je deichatbe ge kakezau lei ze. Chige Kuki police sipaime ramme Naga Liangmaime mina hangserungme je deichatbe ge pie bambe runne mak ze deichat ra hangge orders du pei lei ze kacheu de lei. Zai Kom hezatpeu ne pebâm zaine pehî rangbe ze saki evidence bambe benai ’nzua siak lei ze kacheu de lei. Zaine Kom hezatpeu ne Naga Liangmaime mina hangserungme je nîmtatbe hî benai nîmtat lu ze hênam teitat lu teikedung gai lu ze kapchatbe bâm du rang de lei ze kacheu de lei. Zai chige Kuki police sipaipeu du kakezaupepeu zi du rang lei ze kacheu de lei. Zai chi Kuki police sipaipeu du chi Naga Liangmaime mina hangserungme je teikedung gai lu ze kapchatbe bâm ge du bam lei ze kacheu de lei. Zai kautatewbe lu gene gimi kap ra meibe du pa ne rang lei ze kacheu lei. Zaine security teamsme bau ne du rang lei ze kacheu de lei. Bullet test report, phone record, zaine tower signal ze chi Kom hezatpeu ne rang benai ’nzua lei ze kacheu de lei. Zai chi Kuki police sipaipeu ze du suspend tew ne lei ze acheu zai mâtie mak ze nîm gu de lei ze du kacheu de lei. Zai aipau tedeu ge na kariâ chang ze officials gene â liaba liapatme rei lei. Zaine Naga Liangmaime mina hangserungme je Kukime ne nîmtat lu ze deichat ’ndibe dedeu ge Kuki Inpi Manipur, KIMme bau changbui tâne sap gu ze kangkim de lei acheu leu du KIMme bau ze ’ngkim chilak ti de lei. Daitewbeibe ne lau dizai na damai ge Kuki Zo Council, KZC ge besuitewbepeu president ne du rangchi chak kai ni de lei. Naga Liangmaime mina hangserungme je Kukime ne deichat ’ndi de lei ze. Zai Kom hezatpeu ne rangbe je kesang peling lei dizai na Naga Liangmaime mina hangserungme je nîmtat lu ze deichatbe tedeu ge ze Manipur gu Deputy Chief Minister Nemcha Kipgen benai pe napeu KNF militant group ge besuitewbepeu President Senmintang Kipgen du kakezau de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Kangpokpi District Seijang kelo Kuki Revolutionary Army, KRA hênamkia sipaime bau gu camp ge ’nzenai ’ntak mai ge gimi kahekap de lei ze kacheu de lei. Zai chige gimi kahekapbe ze Kukime gu hênamkia sipaime bau kena KRA Kuki Revolutionary Army menai KNFP, Kuki National Front Presidentme bau kakge lei ze kacheu lei. Zai report ne rang ze chige Kukime gu hênamkia sipaime pe bau kena kakge gimi kahekapbe ze minute 10 riâ gu lei ze kacheu de lei. Chige gimi kahekapbe gene mi kalui ze bam lei ze du kacheu lei. Local sources ne rang ze chige KRA Kukime gu hênamkia sipaime bau gu camp ze hemi ne tuâ ’ndi lei ze kacheu de lei. Kahezambe tedeu, chaibe tedeu zai mâ-mâ tew ’nsia ’ndibe tedeu ga liapat mak ze bam rei lei. Zaine Manipur ge Kukime bau Tingkungzang kelo tat ra hangge tatpatme ramme je security forces sipaime ne ’mpuiki gene tew ’nsau ’ndi lei ze kacheu de lei, tat ’ndu ra hangge pei mak ta lei ze kacheu de lei. Daitewbeibe ne lau dizai na kakeleube pat ra hangge hingbe ziegene tat ’ndu ra hangge pei mak ze security forces sipaime ne tew ’nsau ni lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene penui lung i mak de lei ze kacheu de lei, Kukime bau ramme ze. Mau mak ze nak dezaine chipau kelo ge kakeleube pat ti na, ai Kukime ramme ze security forces sipaime ramme ze kesia tew gu zai Nagame ze du kesia tew dai gu rei lei. Zaine North Eastern State, Arunachal Pradesh ge Arunachal Christian Forum, ACF menai Arunachal Pradesh Catholic Association, APCA ne kecharangkâng lak 15 ze chang 98,808 HMLA Relief Care Fund hangge peipat kai de lei ze kacheu de lei. Namai lut ge Arunachal Pradesh Kiyi Panyor District ge tingrui ze hedui naibe gene lungkahereume kelak ramme je nga ra hangge. Zaine Arunachal Christian Forum, ACF gu delegationme je President James Techi Tara ne membersme makdam ram je ngua lu ze, Kiyi Panyor gu MLA peu Toko Tethong je ngau hedau ze relief fund hangge kecharangkâng lak 10 ze bala gai de lei ze kacheu de lei. Zai makdabi ge Arunachal Pradesh Catholic Association, APCA menai ACFme ne HMLA Relief Care Fund hangge 5,99,808 pei gai de lei ze kacheu de lei. Namai lut ge Arunachal Pradesh ge tingrui ze hedui naibe gene lunghereu sang ze bamme kelak ramme je nga ra hangge. Zai Naga National Council, NNC ne penui gu statement gene sam kechibe Kukime je peichi gai de lei. Naga National Council, NNC ne sa ze Kukime penui gu kedei homeland ze anui Nagame ne lungpui ting ze bambe bam Naga territories ga ngga lei ze kacheu lei. Zaine NNCme ne sa ze anui paupai sie ting gene du Kukime Nagame gu areas ge Nagame gu customary law, culture zaine hospitality kang gene bam kau lei ze kacheu de lei. Zai Nagame bambe bam ge Kukime bam ra hangge Nagame ne tewtewbe zai Nagame gu pesie hingde sui ze bam ra hangge hezua lu kau lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Nagame bambe bam Nagame gu territories ge Kukime gu kedei lei zai anui gu homeland kecham kau lei ze acheu chi lak lei ze NNCme ne kacheu de lei. Zaine Mumbai ge tingrui nchi sang ze ruibe ziegene Brihan Mumbai Municipal Corporation, BMC ne government, municipal zaine private gu school zai college ramme leine ze namai ndikeu zi 6 hemamai ge nam ze kamtu ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. India Meteorological Department, IMDme ne Mumbai ge tingkai gui zai tingrui nchi sang ze rui gu lei ze orange alert pei gai beibe ziegene. Zai US menai Iranme kakge hereitewbe tew nsau ra hang, zai peting peta hangge, desibe tew ra hangge wang rabe ndikeu hezie 11 mai dezaine Pakistan kedei Islamabad gene nguampau dai lu gu lei ze kacheu de lei. Zai NASA ge besuitewme administrator Jared Isaacman ne sa ze, henai kum 2026 FIFA World Cup, USAme ne duini na NASAme ne hekeu ge nggiatpuimi pi ne nsui ze kantabe football lang gai gu lei ze kacheu de lei ze sa lei. Zaine henai kum 2026 FIFA World Cup gu round of 16 ne kanta tat ze la de lei. Mai tingchu sun nchat 1 pi hi ge Brazil benai Norway kanta de lei, zai nchumai tingchu sun nchat 5 pi hi dezaine Mexico benai England ta dai gu, zai ndikeu hezie 7 mai tingchu sun nchat 12 pi hi dezaine Portugal benai Spain ta gu, zai tingchu sun nchat 5 pi hi dezaine USA benai Belgium ta dai gu lei. Zai ndikeu hezie 7 mai tingmui nchat 9 pi hi dezaine Argentina benai Egypt nta dai gu, zai ndikeu hezie 8 tingchu sun nchat 1 pi hi dezaine nalangbe round of 16 ge Switzerland benai Colombia nta gai dezaine round of 16 na luai du de lei, zai quarter finals ze gut tu de lei. Quarter finals ze ndikeu hezie 10 mai tingchu sun nchat 1 pi hi dezaine France benai Morocco nta gu de lei, zai France benai Morocco ne henai kum 2026 FIFA World Cup ge quarter finals nta rabe ze railang gu lei. Aigene namai ndikeu zie 6 tingkum 2026, hemamai tingchua kedeirei nsa pauliabe za loi gai ra de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei. Haimena ze kelum.